Ibe olode Shwedagon Pagoda, Burmar rajdhani Yangon sohorot Shwedagon Pagoda, Shwedagon Pagoda. Ei pagodabot olode Buddhor sul dhatu age. Shwedagon Pagoda. Shwedagon Pagoda. Shwedagon. Shwedagon Pagoda. Iyot olode Bhogoban Buddhor sul dhatu agede. Ei pagodabo so. Shwedagon Pagoda. Myanmar rajdhani Yangon, Rangoon sohorot ei ibe pagodabo. Iyot do je aro onek pagoda agon. Shwedagon Pagoda. Ei pagodabo bidire Bhogoban Buddhor sul dhatu age. Myanmar sohorot Yangonor rajdhani jagat ei obostito ei Shwedagon Pagoda. Shwedagon Pagoda. Ei pagodabo doi Bhogoban Buddhor sul dhatu age. Uguredi je iyen degor iyen olode sonar ekkore. Iyot to ba hajar hajar, lakh obak, hajar noi, lokkho lokkho punnarthi. Hajar noi, lakh. Je hijebe manuj degongor lokkho. Lakh obakke, lakh. Iyot noi bhante, undi tun dole undi. Iyot olode noi. Shwedagon Pagoda, Yangon sohor. Lakh lakh manuj, lakh lakh manuj. So, bekkune dole Shwedagon Pagoda. Iyot olode Bhogoban Buddhor sul dhatu age. Je pagodabo degor, ibe olode Myanmar dejot Yangon rajdhani Yangon sohorot Shwedagon pagoda hoi. Ei pagodabot olode Bhogoban Buddhor sul dhatu age. Oi madan olode ekkore sonaloi, sonaloi, ei je uboni sona bekkani. Ekkore sona. Te iyot manuj mui jiddur sindi orongor, hajar noi, lakh, lakh manuj icchon, lakh. Ei ye lakh, lakh. Iyot bejejonne, jehetu ibe ek olode rajdhani Yangon-o hure, ditiyoto olode ibe hub nam kora ba biswo bikkhato Shwedagon pagoda. Iyot jehetu aro Bhogoban Buddhor sul dhatu age, bekkani milinei olode ibe punnarthi bej. Ei degangor tomare. Tumi so manuchun, so manuchun. Lakh obak, hajarottun bej obak mone gorongor. Karon area bo birat do. Birat area, mui tomare aro pagodabo dole degebar sangor. Shwedagon pagoda. Mui degebar sangor. Te somiccha olode punnartigun ikke prosur rod gorom. Gorome do gami gelongoi goda gorom, gorom, gorom. Gorom, gorom. Ei ye punnartigunore yo so bibinno punnarti. Igun olode idu dejor punnarti bej ai. Bidesi do idu hom, bidesi homor karon do sobi hobor po idu gondogol soler. Mui iyottun ikko degangor aro tomare pagodabo. Iyottun degangor. Ei so, dole dale degangor Shwedagon pagoda. Iyot olode Bhogoban Buddhor sul dhatu age honne ai. Oi. Ei je manuchun ekkena dega. Manuchun ekkena tomare dega. Surabo diyangor aro iyottun. Lakh obak mone gorongotte ai. Hajar sari dibakkoi. Karon elakabo prosur dangor. Bor pagodabo badeyo aro guri gari jinni pai pagoda, pagoda, pagoda. Asole ogonito manuj, hone je hi gorer, hiye bera ejon, hiye Buddho idu prarthona gora ejon, hiye sa ejon, ei siyen bibinno bornor, bibinno jador manuj. Idu Burma oleyo tara hono bekkun do ek jat noi, bibinno gusti dolor, bibinno jador idu roi jeyon ama idu. Ei Buddho protirup dej ijebe Tara Buddho jati bej, sitte manujo bej, bidire Buddho bonona gotton. Aro onek kisu age asole sitte. Lokko lokko obak bilinei mor dharona. Soidagon Pagoda, Soidagon Pagoda tomare degangor. Ek dagi subi udodon. Hone hi gorer thik nei. Degangor aro. Ei bhante, upasok upasika, dayok dayika, ei degor, manuchunore hiju hiju degangor, hitte tumi tarare so. Sei sate sate pagoda-bore iyot degangor. Oh, bekkunor iyot ele gom lage sikke. Tobe aro ekkan tara idu harabo age. Tarar bibinno gondogol soler, juddo soler onyo jagat, idu santo oleyo. Toi tararo jahate punyor probabe se hanahani maramari juddo bonno o jai. Toi ama Bangladeshot o thik siyanni hanahani maramari bonno oi jokkoi, santiye bosobas gottok pittibi manuchun. Bekkun santiye suge obostan gottok. Mui aro iyot degangor tomare bonona gotton. Buddho agon, indi mondir agon. Hone je hi gorer. Ubot olode Buddhore gadi dedon. Sitte asole bichitro bichitro ele. Ama idu hiyonganit hi manuj, hi Buddho, hi onusthan, iyeni sele ama ini tuccho hissu noi. Hajar hajar lokko lokko manuj, bhikkhu sramon, upasok upasika, tumi degor pagodabo ikke rod bacche sorno, iyeni sonani joler. Bibinno segera, bibinno bhasha bhashi manujjon agon. Hiye phul duri agon, hiye gorome rest gotton, hiye Buddhore gade dedon. Onek kisu. Hudukko agon bana manjore subi tulibar lai. Ei se obosta. Te pode pode do dogan age de age. Tumi degor bidire Buddho agon. Tobe bidire yo hiju tomare deganar dorkar age biline mone gorong. Ekkena bidire somongoi. Iyot bonona gotton. Buddho. Indittun duri degang ekkena Buddho unore yo degana dorkar tomare. Idu nirapotta jonito karone hodokkani je bekkani video guri no pare. Mui ikko bhante ijebe amare idu onek je subide duon, onek kisu, jemon iyot ikko security guard degor, hone hi gorer no gorer te sot der. Iyeni so bonona gotton. Oi bidire Buddho ikko age. Accha, mui eto gubirot no jem ai, jehetu so aro bare nigililung, aro indi degangor tomare. Hone hi gorer thik nei. Birat area bo sikke mone gorong. Lokko lokko manuj obak, asole lakh obak. Te indi Buddhore gadi don, indittun ekkena pagoda bore degangor. Sero hittedi guribar ek dagi mong baccha don. Bolte gele oborup, oborup. Gontaro tuo tumi subi udodon. Beradon, hudukko gorome do sadi madat di beradon. Subi udodon, ei indi so. Attiyo purijonnoi subi udodon, priyojonnoi subi udodon. Thik nei, thik nei. Onek kisu age. Indi tarayo rest gotton. Ei iyot Buddhore gade dedon. Ei sidu bidire jeyon. Aro bidire bidire onek je mondir agon. Iye babuna gotton. Iye gotton. Iye so hoi idu ek dagi jiradon. Ek dagi adi adi jadon. Iniyo Buddho agon. Buddho yo hono ikko dibe no, ogunito, ogunito. Buddho yo hono obab nei. Aro mui tomare ekkena mondiro bidire borangor loi mondiro bidire ekka degangoi aro. Karon idu mondirin olode hono ek hittedi noi. Ser hittedi Buddho ton tara, ser hittedi. Bana ek hittedi noi. Ei iyot dijon bornona gotton. Ei so Buddho. Buddho yo hono obab nei. Ei iyot prarthonaroto upasok upasikagun. Prarthona gotton. Ei prarthona gotton. Buddho bornona gotton. Iye habojot tara Burmese lega madadon. Ei. Bornona gotton. Bhabona gorer upasikagun. Ei sitte jiddur mone gorongor lakh manuj nitto sa ejon ai. Igun idu hi hon, misila hon na hi hon, tarayo hi pat gotton, ei igunoreyo ekka dega. Mile, mile, igun mile. Mile. So. Degangor. Aro iyot olode ei bhikkhu sramon gurodon. Bhikkhu sramon gurodon. Degong. Ei iyot upasika gurodon. Asole bichitro, bichitro. Indi phul dedon. Ekkan. Subi udodon. Indi prarthona gotton. Te asole punnattigun degele do sennye, te video bo jahate lamba noi para, mui aro Buddho murtigun ekkena degini, video bo ekkena songkipto guri dim, badi guri dim. Aro guruttopurno hono hiju degebar thele mui tomare degem. Aro ekkana Buddho dega. Ei prarthona gotton. Ei bor Buddho bo bidire. Iyot phul dan goron, muiyo mule phul dan gojjong. Ei so. Ei iyot o Buddhore gade dedon. Inni jadonnoi, nigilodon ni. Ejanni ai. Te goda. Ei manujjonor hono obab nei, lokko, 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 lokko. Te aro pegodabo iyottun degeni video bo sum guri dongor. Nattigun, tumi ei pegodabo bibinno subit, bibinno manyo video-t ba manyo muge muge sunyo. Te ei sillo pattorbo degor bekkan olode sona yeloi, sona guriloi olode lippi ai ibe ikko sil. Te ibe olode acharjo bisoy, inni toledi olode prai mui jeinei je siyong guri siyot, tobe hemra nejei no pare. Te ui hajadi ekkena je baji age parapang, agedi do honne hi pa gelo. Te ibe tara mone goron Orohot Bhanteye udistan gurinei iyan guri toyon. Iyen olode Myanmar, Myanmarot ami ibe saicchei. Ibe olode ekkore muro uguri, jare hoye ekkore muro uguri huburibo. Idu olode ei meg, meg ikkini bottomane mo loge loge meg age, sitte thanda. Horan oleyo je idu thanda. Ikke bottomane meg age je thanda. Ibe olode dhoro niropotta jonito karone ibe jehetu tirtho sthan oye, hono jone jahate huti guri di nw paron, sitte ui bidire gele hono mobile, camera ba bibinno hiju jinis potro neje nw pare, hali guri ja pore. Te iyot je manuchun degor, tara olode ei je idu hinile pai, sonar ek prokar aborono dokke ai, siyeni habojot tai, siyot jeinei je olode guli dinagoi. Ei sitte bekkan sorno kalar oye. Te ui hure jeinei je mui siyongoi, inni mujungedi hintu pak age, undi hi bucche dokke lage. Te ibe tumi bibinno somoyot dikko icche aro tomare degangor. Ibe olode ekkore mono ugure. Ekkore mono ugure ei se kuasa guri degor, iyeni asole meg age. Idu prosur thanda. Idu thanda tomare degangor. Dur pare mui durottun degebar sangor, jehetu bidire camera allow nei, ojaloi jei no pare. Ei bornona gotton je guri ekkan bicche jai. Orohot Bhanteye ibe udistan gurinei iyan guri ragiyon mone goronne ai. Mui jiyan guri parong, joto dur parong mui degebar sangor. Ei sonar pat guli don nudi ai. Ui habossani uri porelloi guli dedon nudi, ui sonar iye, ei sitte goda sorno borno oi jiyegoi. Ek prokar ibe tara pegoda mone goronne je jadi ai, jadi tullon do, sillo ugure jadi tullon. Jadi mone goronne ibe. Ei nirobotta jonito karone je duty don, para don ibe. Te iyot olode hotat muhutte jor, hotat muhutte rod eje, jemon umulli dang dange rod elo, ikkini aro ei megini migulo thanda buyer baje, aro ekka ekka jar gorong gorong gore. Ei degangor tomare. Ibe olode Myanmarot ji. Mane Rangoon-ottun prai 5 ghonta gari loi eja pore. Ami binne sittun icche, te idu lungegi idu siyong tiyong hei ai ekka guritte ai. Te ei somoy piyonge solabot mui tomare ei tara je ibe mone goron Orohot Bhanteye udistan gurinei iyan guri tulli, iye tuye sillo, ei sibe mui tomare degangor. Ei je iyenodi asole ubo, mui bana unniyo porong porong, mui bekkan je dole degem. Ikkini aro iye meg ecche, ekkore aro ondokar oye. Mui tomare degangor ei se sillo dole dale. Agedi do hoito dole bistarito no degong. Bana subit dikku. Te Video gorle dole iyani degei no paron tomare. Mui jotodur ja jai, jiddur pojjonto camera mobile allow age, sittun mui tomare degangor. Ei so. Guri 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 mui chesta gurim. Muiyo bidiredi jeinei ekkore siyong. Undi olode ubo indi ekka bujji. Jotodur sombob ittuno degangor aro. Ittuno degangor. Mui aro tole jeinei je hai esposto guri degangor. Ei je, iyot je CC camera age nirobotta jonito karone. Toi ami idu bhante ijebe je ekkan amare hub sroddha goron, bichej goron. Toi sitte ami ekkena free guri ei pari. Sadharon manuj ole bichej no jebak. Te aro tumi hobor po idu do gondogol soler to ikkini. Sego ugure sek, sego ugure sek, te sitte ami bhante ijebe ei pajje. Degor. Iyot orohot bhanteye udistan gurinei iyan guri thuye mone goronne ai. Idu onek orohot bhante bhabona gojjon. Indittuno degangor mui. Ibe ekkore olode mono ugure, mono ugure. Mui tomare bibinno side-ottun sillo degangor. Tumi ghor buideyo upolobdi guri paro para. Idu manuchchune bichej goron. Ei sillo olode orohot bhanteye udistan gurinei ejanye guri baji age ai. Alga ubon mone goronne. Baji age. Iye je tumi upolobdi guri pariba, alga ubor age nahi buji age. Ei degangor. Mui aro tolettuno degem bo. Degangor sillo dole. Tumi hoito agedi iyan guri hono video sei no po. Iye, ekkore dole dale. Ami icche ei pajje hinitti. Mui chesta gorong tumi ghor buide theleyo iyeni sebo para, iye sonar pat. Sillo iyen tolettun degang olode mui. Tolettun degang olode. Iyan guri je age. Tolettun degang olode. Tolettun degang olode. Iyan guri je age. Tumi so, ei video bo tumi jara seba, aro tumi share diba, bekkune degodok. Ei, iyen ekkore tolettun. Share guri diba bekkune. Ei iyen ekkore tolettun. Ei iyan guri ei pattorbo ugure boi agede ai. Unni alga hintu te inni ekkena sap pocche. Te iyen idu manuchchune bichej goronne. Orohot bhanteye udistan gurinei iyan guri rageye mone goronne ai. Iyen mui tomare degangor. Iyettuno degangor. Sillo. Ei so. Jotodur pare mui bibinno bhabe degangor. Ei degor. Ei sillo tumi so. Ei sigon guroguneyo sillo sa ecchon. Ei dijon sigon guro sillo sa ecchon. Ei sigon guro dijon sillo sa ecchon. Durottuno degebar sangor. Aro iyottuno degangor. Tumi so. Te thik. Thik age punnattigun, mui ar video bo lamba no gurinei iyot oi somapto guri dongor.